student, hari ini bersama dengan Cikgu Aisyah dan Cikgu Azfa. Dan hari ini bukan kami berdua sahaja, kami ada dua student pelajar Cemerlang STM 2025 pelajar MTA guys. So hari ini kita akan membual dua pelajar ini. Okay, kamu order apa nih? Jus apple. Jus apple dengan? Silakan. Okey, untuk pengetahuan di luar sana, kami sekarang berada di Mamawan Kitchen, di mana salah satu tempat makanan lah di Putatan. Jadi kamu boleh try juga di sini. Kami sedang order, cikgu order cendol kan, sama lah dengan saya. Okey, so hari ini dua pelajar mesti kamu tertanya-tanya kan siapakah dua pelajar kami ini. Okay, kita mulakan dengan Shinta dulu lah. Halo, saya Shinta dari Sekolah SMK Datu Pitomo Juntin. Okay, Shinta punya result SPM tahun lalu macam mana? Bagus, 8A, straight A. Tanya. Okay, Saya Hedriel Levion, saya dari SM Lasal Kertajagaran. Result SPM tahun lalu macam mana? Okey juga? Okey juga, saya dapat 8A dengan 1B. Nanya. Wah, dapatkan keputusan SPM dua pelajar ni cantik juga. Okey, kamu punya, boleh terangkan kamu punya subjek, kamu ambil aliran apa, kamu punya, of course lah untuk Shinta semua A, dan apa yang B itulah, start dengan Shinta dulu. Saya ambil 8 subjek, 2 aliran yaitu Sains Sukan dan Reka Cipta. Saya dapat 5 A+ dan 3 A solid, yaitu yang 3 A solid tersebut ialah matematik, bahasa Melayu dan juga pendidikan agama Islam. And then? Saya seorang pelajar STEM A. Subjek yang paling mencabar bagi saya adalah matematik tambahan. Faham. Okay. Antara macam Shinta ambil 8 subjek kan? 8 subjek, antara 8 subjek tu yang mana macam Shinta target A ataupun A+, wish betul-betul kena yang begitu? Sebenarnya saya target semua A+, tapi yang 3 tu tidak rezeki lah. Cuma yang betul-betul saya target A+ dan saya dapat A+, yaitu Sains Sukan. Sebab saya betul-betul put all my efforts untuk Sains Sukan dan saya sangat bersyukur saya dapat A+ untuk Sains Sukan. Tanya. And then? Kalau saya target semua A kecuali Maths. Saya sebenarnya target C+. Tapi bersyukur juga semua subjek boleh dapat A. Okay. Untuk kamu punya result ni, adakah kamu macam fikir, wah, adakah ini yang kamu mimpikan? Macam lepas SPM hari itu kan, macam aduh susahnya. Mungkin kalau dapat 5A, 4A begitu bersyukur saja. Tutup kalau result dapat pula 8A. Kamu rasa begitu tak? Apa yang kamu rasa lepas SPM hari itu? Iya. Ya, sangat-sangat. Ya itulah yang kami rasa. Macam begitulah kalau Ya, dia macam masa keluar memang merasa straight A juga. Cuma ada masa kita rasa macam aduh, macam untuk subjek ni mungkin tidak kali kan. Ya. Tapi sekali keluar dapat juga. Jadi yang penting yakin je. Betul. Kalau saya cikgu-cikgu, parents sudah target 8A, tapi selepas jawab exam rasa macam 8A itu mustahil untuk dicapai. Jadi lepas ambil result agak terkejut jugalah dapat result yang begitu. Seperti yang penonton tahu di sana, student ini merupakan pelajar yang bertuition di tuition kita lah, di MTA. Okay, untuk Shinta, cikgu tahu kamu ambil Maths, belajar dengan cikgu kan. Selain daripada Maths, kamu ambil subjek apa lagi? Selain daripada Maths, saya ambil subjek Sains. Dua subjek sahaja. Untuk Hendro pula? Kalau saya ambil matematik tambahan, kimia dengan subjek fisik. Okay, maksudnya
Hendril ambil fisik, kimia, bio and maths. Shinta maths dengan sains lah. Okay, cikgu start dengan Shinta dulu. Untuk maths dengan sains ni, untuk apa kamu punya time kamu belajar di MTA kan? Apa kamu punya feedback? Adakah kamu rasa macam maths dengan sains ni agak macam sederhana, lepas di tuition terus macam wah okay sudah, ataupun macam tidaklah cikgu saya belajar sendiri. Kita mulai dengan maths lah. Sebab tujuan saya masuk tuition maths sebab masa dari form 1 sampai form 3 saya tidak berapa suka belajar maths. Saya tidak minat langsung mau belajar, jadi saya tidak pernah letak effort lah untuk maths. Jadi result saya dari form 1 sampai form 3 sangat teruk, dengan sengaja. Lepas tu masa form 4 saya letak tekad untuk maths lah, sebab kita pun tidak mau result yang buruk. Jadi masa awal form 4 tu sebenarnya saya lulus pun yang setakat ada sejak. Jadi bila saya masuk tuition tu dari C pergi C+, lama-lama pergi E. Trial pertama C+, trial kedua E, terus SPM pun dapat E solid, alhamdulillah. Jadi boleh nampak lah kan perbezaan dia daripada yang sebelum tuition dengan selepas tuition, memang nampak beza yang sangat ketara. Jadi sangat-sangat berbaloi untuk ambil tuition. Kalau untuk sains pula, sebenarnya sains saya memang dari awal oke je, dan saya masuk pun sebenarnya untuk mengukuhkan pengetahuan saja. Jadi sama juga, oke juga. Ya, syukur. Alhamdulillah. Kalau bab matematik tambahan memang dari form 4 sampai form 5 sampai trial memang tidak pernah lulus. Tapi semenjak Terus dia pernah lulus? Like seriously? ya Ya, Mem. Untuk pengetahuan di luar sana, Andrew ni belajar dengan cikgu lah. Dia belajar student NMATS, salah satu student NMATS cikgu, dan NMATS dia cikgu tidak rapikan, memang sangat bagus. Tapi bila dia cakap NMATS dia tidak pernah lulus, cikgu agak terkejut di situ, sebab macam mana perubahan kamu tuh dari yang tidak pernah lulus, lepas tu time form 5 macam cikgu tengok okey je. Sebenarnya time form 4 bukan saja matematik tambahan, matematik modern pun sudah struggle teruk. Jadi semenjak bertuition di My Tuition A+, saya dapat improve matematik tambahan saya, jadi improve sekali dengan matematik modern. Okey. Soalan seterusnya, untuk kamu punya subjek ni kan, kamu kan ada 8 subjek. Okey. Mesti ada kamu rasa macam sederhana, dan paling susah. Antara 8 subjek ni, 9 subjek, apa subjek yang kamu rasa paling mencabar dan kenapa? Bagi saya subjek yang paling mencabar ialah matematik, sebab seperti yang saya katakan tadi, memang dari awal saya punya matematik tidak berapa bagus. Basic saya pun masih tidak kukuh dari awal. Jadi itu yang paling mencabar bagi saya, sebab saya mula pun lambat, dari form 4 baru saya mula. Jadi itu yang paling mencabar bagi saya. Tapi sains sukan pun sebenarnya agak mencabar, sebab soalan dia dengan yang kita baca kadang-kadang susah sedikit untuk faham. Gitu. Jadi itulah. Kalau Hendra pula? Kalau subjek yang paling mencabar sudah tentu matematik tambahan, sebab matematik tambahan lain yang diajar, lain yang kita terima, lain yang ditanya. Selain itu semestinya biologi, sebab banyak yang perlu dihafal, banyak yang perlu difaham, dan banyak yang perlu ditulis. So untuk Shinta tu maths lah kan, dan untuk Hendril NMATS. Okay. Macam contoh, subjek paling susah kamu NMATS. Lepas tu time exam, kamu target NMATS kamu tu B. Tapi time exam, maybe lebih rendah, mungkin kamu dapat C atau mungkin kamu dapat A. Begitu, sebelum SPM. Exam sebelum SPM. Kalau saya matematik,
Mula-mula memang saya target at least lulus saja atau paling-paling pun B plus lah. Jadi masa trial saya dapat C plus tu saya sudah agak. Tapi yang trial kedua saya dapat A solid tu saya sangat-sangat terkejut sebab sebelum ni saya tidak pernah pun target untuk dapat A. Tapi saya boleh dapat A, bukan A minus tapi A solid. Jadi saya macam terkejut. Terkejut lah. Masa SPM pun tetap masih terkejut. Ya, betul. Ya, betul, gitu. iyalah. Kalau Hendra pula? Kalau saya, kalau bab matematik tambahan memang saya tidak pernah lulus dari tingkatan 4 sampai tingkatan 5. Jadi trial tu saya cuba M untuk lulus juga. Sekurang-kurangnya dapat 40, tapi tidak tercapai juga. Tidak tercapai juga. Jadi saya push all out untuk dapat lulus dalam masa SPM. Wow. Tapi dapat lebih kan? Tapi dapat lebih, bukan setakat lulus, guys. Setakat lulus. Okay, cikgu sangat berbangga dengan kamu punya result ni. Okay, terutama maths dengan maths kamu ni lah. Semua subjek juga lah, tapi maths dengan maths kamu sangat memberangsangkan dari kamu, macam yang kamu cakap tadi. Memang dari form 1 sampai form 3 kan agak kurang. Lepas tu naik form 4, form 5 start sudah struggle. Lepas tu dapat pula result yang cantik. Hendra pun cakap sebelum ni dia belum pernah lulus. And then tu tiba-tiba trial pun tidak lulus. Tapi SPM dia boleh capai B and maths. Saya macam wow, cikgu pun mesti impress ya. Of course lah. Macam kalau kita pun kan macam pergi exam, lepas tu kita macam asal datang je lah. Yang penting jawab tidak TH. Ya. Macam kalau lulus gagal tu pasrah aja lah kan. Tapi wow, cikgu sangat bangga dengan kamu punya result ni lah. Okay, mesti kamu ada buat something lah kan before kamu dapat kamu punya result ni. Mesti kamu push struggle habis-habisan daripada mungkin dari awal SPM kah, dari form 4 kah, atau mungkin lepas trial tu macam wish tiba-tiba dapat begitu, kena kekalkan sampai SPM ni, mesti mau dapat begini juga SPM. Ataupun mungkin time trial tu kamu dapat tidak boleh jadi ni, gagal SPM, kena struggle lebih lagi. Jadi kamu punya struggle tu apa, kamu punya persediaan macam apa kamu punya, macam kamu ada susun timetable kah, kamu selain daripada tuition lah, kamu ikut kelas tambahan kah, ataupun apa-apa kah begitu, apa kamu punya persediaan? Persediaan saya yang paling penting mesti fokus dalam kelas. Ya. Tidak pedulilah di sekolah atau di tuition, dua-dua mesti bagi fokus 100%. Kalau 200 boleh 200%. Ya, sebab kita tertinggal sedikit je pun kita akan rasa banyak sudah yang tertinggal gitu. Jadi bagi saya yang paling penting semasa saya dulu lah, saya paling penting fokus dalam kelas. Lepas tu jangan pernah penting kelas. Yang paling penting jaga tidur juga. Saya tidak pernah belajar sampai tengah malam, sebab saya selalu jaga tidur. Betul. Ya, itu cara saya. Saya tidak terlampau paksa sampai sakit gitu. Itu je lah. Kalau Hendra? Sebenarnya persediaan saya bermula daripada tingkatan 4. Saya selalu fokus dalam kelas dengan tidak pernah penting kelas. Selain itu saya menggunakan teknik Pomodoro. Jadi teknik Pomodoro ni kita pakai timetable 25 minit untuk study, 5 minit untuk rehat. Jadi saya ulang-ulang teknik tu sampai hari SPM tiba. Maksudnya 25 menit belajar, 5 menit rehat. Itu untuk semua subjek lah, atau 4 subjek saja, kimia, fisik, dan maths, bio. Pomodoro teknik ni saya pakai untuk subjek-subjek yang banyak mengingat, macam biologi, kimia. Iya cikgu. Okay, jadi macam contoh kamu belajar bio, 25 menit belajar. Lepas tu dalam belajar tu just belajar saja kah, atau buat latihan something gitu sambil buat nota kah? Kalau saya ada masa macam 4 jam begitu, 2 jam saya gunakan untuk masa baca materi begitu. Jadi 2 jam selepas itu saya guna untuk buat latihan. Jadi ini kamu buat dari bila tu? Saya start ni sebenarnya sudah lama, dari tingkatan 1 sampai 3. Tapi saya buat dengan lebih konsisten semasa tingkatan 4 dan 5 lah.
Faham. Okay. Maksudnya teknik tu dia macam belajar, lepas tu rehat, belajar, rehat, belajar, rehat lah begitu. Ya. Tapi rehat tu bukan rehat yang terus rehat panjang gitu kan, just 5 minit je lah. Ya, rehat 5 menit. Jadi saya gunakan 5 menit tu untuk menenangkan fikiran, pergi tandas kadang-kadang dengan berjalan-jalan lah. Faham, jadi 5 minit tu untuk macam untuk rest sekejap fikiran daripada akademik lah begitu. Maksudnya tiada pegang phone lah, tengok scroll TikTok lah, maka Tiada cikgu. memang untuk rest je. Jadi maksudnya handrail ni dia 25 macam kita cakap lah, setengah jam lah kan. Setengah jam tu 5 minit rest, bukan untuk scroll TikTok, bukan untuk pegang phone. Memang untuk mau skip sekejap lah, escape sekejap daripada belajar lah, dan bukan scroll TikTok. Kita semua ada TikTok kan. Kalau sudah scroll TikTok terus dah berhenti sudah. Rasa malam sudah. Itu sudah terbelajar. Jadi itu sebenarnya salah satu macam kita terdistract, salah satunya lah macam scrolling begitu, tengok YouTube, itu salah satu distraction juga lah untuk kita kan sebenarnya kalau belajar ni. Jadi instead of kamu mau belajar 2 jam daripada 25 menit tadi, rehat 5 menit, terdistract habis terus 2 jam. Jadi kiranya di situ 1 jam 35 menit tu untuk kamu scroll TikTok, 25 menit belajar. Jadi macam not good lah kan. So baguslah kalau kamu macam terapkan yang 5 minit rest tu untuk just tenang-tenang je. Sebab ialah menghafal kan. Istirahat tu macam okay lah begitu. Jadi macam maksudnya kamu tidak push lah begitu. Jadi sebenarnya teknik tu bagus dan first time saya dengar. Kalau cikgu dulu macam mana? Tiba. Minum juga. Tapi minum makan. Kalau saya dulu pun macam tu untuk bab menghafal. And then dia menghafal ni kita tak boleh macam straight je. Kalau straight je, apa yang macam mula-mula akan ingat. Bila lama-lama kita akan macam kita tak fokus dalam dia tepu. So nak tak nak memang kita kena rest dulu and then take time untuk menghafal balik macam tu. Ini untuk yang jenis banyak-banyak untuk macam mana? Macam subjek yang bio tadi kan, untuk subjek sejarah, betul? Begitu. Sebab kalau saya tidak pernah lah kalau kamu pernah dengar yang macam otak kiri otak kanan. Orang cakap kalau otak lebih pada otak kiri dia mengira, kalau otak kanan dia membaca gitu dan mengingat. Jadi saya rasa saya ini lebih pada otak kiri lah. Sebab kalau bab-bab menghafal macam bio sejarah tu kan memang out lah. Sebab kalau cikgu dulu persediaan cikgu tiada menghafal. Dia memang buat latihan je. No wonder cikgu minat maths sebab saya suka menghafal tapi saya tak minat maths. Sebab tu saya lebih pada macam kita fahamkan konsep instead of kita hafal apa jawapan begitu. Fakta kan? Ya, sebab kalau macam sejarah kan, dia tanya soalan mungkin bentuk soalan je kan yang berlainan, tapi jawaban sama aja gitu. Jadi kita kena hafal soalan dulu macam apa, macam peristiwa begitu. Kalau bio proses mitosis meiosis semua tu kan, kita kena hafal kita kena tahu apa dia punya flow semua tu. Kalau cikgu dulu cikgu tidak macam menghafal straight hafal begitu je. Cikgu memang kena buat latihan balik-balik sampailah cikgu family dengan soalan tu. Ini jawapan dia. Sebab sudah macam kita pergi sekolah. Jalan kita pergi sekolah bukan sebab kita hafal jalan tu, sebab kita sudah biasa lalu hari-hari kan. Jadi sebenarnya cikgu tidak menghafal. Cikgu just buat soalan banyak-banyak supaya familiar dengan soalan tu lah. Jadi kalau jumpa soalan, tahu sudah. Sebab pernah jawab. Begitu. Cikgu menghafal memang tiada. Fokus lah cikgu. Sambil-sambil tu recap. Sebelum SPM tu kan, adakah cabaran kamu yang kamu rasa down betul ni? Macam sebelum kamu jawab, cikgu cerita lah cikgu punya SPM dulu. Time cikgu SPM dulu, cikgu sempat sakit tau.
sempat 3 hari lah macam terlentang begitu. Lepas tu subjek yang dia selepas subjek, kan kalau kamu sekarang dia subjek teras dulu kan, subjek teras dulu, lepas tu subjek elektif kan. Subjek teras tu yang BMBI sejarah tu cikgu okey, and then tiba-tiba masuk first elektif tu fizik, rasanya fisika atau bio. Situ 3 hari sebelum paper tu cikgu sakit yang memang tidak boleh, tidak belajar, tidak apa, semua memang paring je. Jadi sehari sebelum tu memang baru cikgu belajar. And then subjek first pula, kalau cikgu tidak salah fisika, bio kah, tapi subjek last time tu chemistry lah rasanya. Lepas tu fizik cikgu memang masih juga terselamatkan. Aku cakap kah? Boleh juga dapat juga lah A-. Tapi cabaran cikgu rasa time tu memang susah betul belajar. Lepas tu sebelum masuk dewan tu cikgu rasa down betul sebab cikgu rasa tiada sudah harapan ni. Memang kalau gagal lah ni cikgu punya fizik time tu. Sebab cikgu sakit kepala time tu, makan pun tidak selera, cikgu rasa down betul. Untuk kamu pula, apa cabaran kamu sebelum SPM? Tidak kisahlah macam seminggu kah, sebulan kah, tapi macam terkesan betul. Apa yang kamu lalui sebelum SPM? Kan saya ada cakap yang saya target straight A+. Tapi 1 hari sebelum paper maths saya kena influenza. Oh ya. Ya, jadi itu yang apa, influenza. Ya, influenza Bika itu saya kena itu. Jadi saya maths saya langsung tidak ulang kaji, saya langsung tidak belajar. Jadi di sekolah tu saya redo sudah saya jawab SPM maths. Terus hari kedua dia kan pendidikan agama Islam, itu pun sebenarnya masa trial kedua saya dapat A+, tapi yang masa SPM saya dapat A solid saja sebab masa itu saya masih sakit perut, jadi saya tidak belajar langsung. Malam dia saya tidak belajar, padahal malam dia tu ada kelas tambahan terakhir untuk pendidikan Islam. Terus di hari SPM tu pun saya langsung tidak belajar balik pendidikan agama Islam, saya tidak ulang kaji. Jadi saya betul-betul redo sejak masa itu. Memang gunakan iman Gunakan apa yang ada di otak sejak masa itu. Menggunakan iman je. Betul redo sudah masa itu. Sebab yalah saya pun target A+ kan, tapi dapat A solid juga, jadi kira oke lah kan. Syukurlah. Ya, jadi itu saya rasa cabaran yang paling mencabar masa itu lah. Oh, memang kena influenza. Ya, betul-betul kena influenza. Jadi tem tu kamu demam kah? Demam yang teruk yang sakit badan, terus macam rasa 1 hari itu tidur saja. Memang saya tidur je lah betul. Cikgu influenza juga kan? Ya, saya faham perasaan tu. Lagilah nak SPM macam ni kan. Macam maths pula tu. memang lenguh lah, memang tidak dapat jalan. Memang Like literally panas macam terus spike memang panas betul. Yang kita buat baris sampai tilam ke katil tu memang panas juga. Tidur saja. Ya. Jadi berapa time cikgu tu berapa hari? Saya lama, seminggu juga. Sama JMC. 1 minggu. Seminggu Jadi juga. punya karantin. Saya jaga. karantin. Oh, yalah. Sebab time tu takut Jangkit, berjangkit. Sebab tu kena karantin. Kena influenza. Ya. Ada pula. Cabaran saya adalah sebelum paper maths, paper maths sebenarnya ada masa lagi, ada time gap between 2 minggu kan? between 2 minggu. Jadi masa tu selepas semua paper rasa macam kena last paper syndrome. Jadi malas. Jadi tidak mau study, rasa mengantuk. Ya. And it's paling last macam Malas sudah kena last paper syndrome. Last something syndrome ni kita tidak dapat elak. Sedangkan cikgu yang belajar ni pun mau dekat-dekat raya, last bekerja tu pun sudah kena last work syndrome kan. Macam dah malas, sudah mau pergi kerja apa semua. Memang itu tidak dapat dielak kan. Jadi paksa je lah time tu. Walaupun kena last paper syndrome. Ya paksa saja masa tu study sampai pukul 2. Jadi datang sekolah pukul 5. Jadi itu datang sekolah pun kena last paper syndrome, bermain dengan kawan-kawan. Jadi
maksudnya kalau Hendro punya macam last minute punya persediaan tuh stay up lah begitu sampai tengah malam gitu. Ya, stay up sampai pukul 2 atau pukul 3 pagi begitu. Tapi masih lagi bangun awal. Jadi boleh study lagi di sekolah begitu. Ya betul-betul. Sebab ada orang jenis yang dia last minute dan dia stay up, kan? Kalau cikgu tidak pernah stay up. Iya, cikgu tidak pernah stay up. Sebab cikgu jenis yang bangun pagi. Ada orang dia stay up dan nanti dia bangun on time dan teruslah begitu kan. Kalau cikgu tidak boleh stay up. Tepat jam 11 atau jam 12 paling lambat pun jam 12 memang kena tidur. Time yang pulut tuh time yang subuh tu lah, jam-jam 3 begitu, jam 4, disitulah baru push. Tapi kalau orang yang buat dua-dua sekali, stay up dan bangun pagi, itu memang habis-habisan berperang tuh kalau begitu. Jadi sebenarnya orang yang stay up nih, dia student-student yang boleh cakap dia boleh tahan lah. Jadi kalau kamu stay up tuh petang tuh buat apa? Macam besukan ke apa ke tidak juga? Kalau pagi tidur sampai petang, jadi pukul 7 sampai pukul 2 atau pukul 3 pagi begitu study sudah. Oh, maksudnya memang dari siang tuh memang apa sudahlah, memang save energy sudahlah untuk belajar malam. Ya, mau tidur dulu, rehat secukupnya, baru all out nanti. Nanti malam. Faham. Ada student yang memang begitulah, dia stay up malam tuh, tapi before tuh yang siang dia memang kasih cukup sudah energi dia. Maksudnya kamu nih burung hantu lah yang aktif tengah malam begitu. Iya, sampai sakit kepala. Kalau Shinta pula jenis yang macam mana? Saya jenis yang tidur awal bangun awal, sebab kalau saya tidur lambat saya akan ada masalah untuk tidur. Ya, jadi nanti saya susah sama tidur tuh kalau tidur lambat, Ya nanti Ya. macam kita punya sleep schedule tuh nanti dia macam terganggu. kan? Ya, jadi mesti tidur awal. Mesti tidur awal, lepas tu nanti bangun yang Ya, pagi-pagi. masa bangun tuh baru belajar. Tuh. Kalau yang bangun pagi ni dia rasa macam fresh kan, begitu. Anda juga lah fresh, masih ngantuk, tapi masih tapi oke lah, oke. Okey lah, macam yang sebelum subuh tu macam sudah situ Ya. kita push. Ya, bila dia sudah tuh otak sudah terbiasa, sudah masa lepas dari bangun tuh dia terbiasa, sudah kita belajar baru dia oke, macam kasih panas engine. Ya betul. Jadi selain daripada persediaan kamu dengan akademik ni kan, macam cikgu tanya tadi, persediaan kamu macam mana cara kamu belajar, bila kamu bangun, apa yang kamu buat, macam 25 minit tadi kan. Selain daripada tu, apa lagi persediaan kamu? Mungkin dari segi kesihatan, macam Shinta tadi dia cakap dia kena cukup tidur supaya dia punya kesihatan tu macam tidak terjerat, mungkin sakit kepala begitu kan. Selain daripada begitulah, maybe kita punya persediaan dengan parents ke, macam iyalah dengan bukan setakat akademik je kita perlu buat persediaan, mungkin kita perlu kalau di sekolah dulu cikgu kami ada soal apa ni majlis sesi minta restu, doa restu begitu. Jadi macam mana kamu punya? Kamu macam ada menangis-nangis kah dengan parents? Doakan begitu, doakan supaya aku dapat jawab soalan terus begitu. Adalah malam sebelum tu, malam akhir. Saya lupa bila, tapi adalah yang Ada. restu, malam restu, lupa apa, tapi yang satu sama cikgu, sama semua guru yang ada di sekolah, pasti yang satu lagi kena buat ibu bapa kena panggil di sekolah, jadi menangis-nangis sama ibu bapa tapi di sekolah. Macam kalau Shinta ingat dulu kalau kita buat tuition tu kita dapat makan-makan. Ada. Kita buat makan-makan sambil macam last kelas lah, kami buat makan-makan sambil macam cakap lah begitu pula kelas-kelas kan. Jadi macam all the best begitu. Itu untuk macam sebenarnya selain daripada kita buat persediaan di sini, kita juga perlu buat persediaan di sini. Iya. Ya. Ada orang yang mungkin fikir macam buat persediaan time exam je lah.
maksudnya even kita bersedia untuk exam je lah. Okay, tidak semestinya juga lah. Tapi itu kan di mana kita macam bukan macam desperate lah. Tapi kita betul-betul perlukan pertolongan, doa dari ibu bapa, doa daripada guru-guru, doa daripada adik-beradik, dan paling penting sekali pertolongan dari Tuhan lah kan. Di situ mungkin banyak yang perubahan mungkin yang kita sedar daripada sebelum SPM dan mau dekat-dekat SPM. Yang begitu. Masa dekat-dekat SPM tuh dia lebih termotivasi lah kan lepas buat begitu. Ya. Sebab kita merasa okay, ready sudah nih, ready. Jadi bagi saya Ya, begitulah. Ya. Macam solat hajat ke Ya. begitu. Semua tu lah kan. ya kalau boleh semua deh buat. Ya, coba ceritakan apa persediaan tu. Apa yang kamu buat selain daripada persediaan akademik lah. Yang pertama ibadah, jadi lebih rajin Lebih beribadah. Lepas tu kedua kesihatan pun makin okey walaupun sebelum paper maths kena influenza, tapi sebelum tu memang jaga kesihatan. Macam tadi tidur awal, lepas tu minum air yang cukup. Lepas tu yang ketiga hubungan dengan kawan pun saya jaga. Jadi saya selalu juga tolong kawan untuk ajar dorang gitu. Jadi itu bagi saya pun sangat membantu sebab yalah dorang pun dapat terima ilmu, pasti kita pun mungkin lebih tenang bila kita tolong dorang gitu. Betul. Kalau Hendra, selain daripada persediaan akademik, apa lagi yang kamu boleh huraikan lah apa persediaan kamu dari segi aspek lain? Setiap malam sebelum PPSPM itu tiba, saya akan buat renungan sendiri, berdoa macam 30 menit hingga 1 jam begitu, berdoa kepada Tuhan untuk minta pertolongan, untuk bagi ketenangan masa jawab exam. Lepas tu saya akan suruh saya punya parents untuk buat dinner awal. Jadi jam 6, jam 7 begitu sudah ada makan malam. Jadi jam 8 sampai jam 2 atau 3 pagi sudah boleh study lah begitu. Ya itu saja. Kalau renungan malam tu lah kan maksudnya. Renungan apa tadi? Renungan dan doa. Oh, renungan dan doa. Maksudnya di situ kalau macam itu kira beribadah lah kan? Sembahyang lah kan? Ya betul sih. Ya. Kalau sembahyang itu maksudnya boleh buat di rumah juga lah, begitu. Ya boleh buat di rumah, tapi satu orang sajalah. Kalau kita mungkin macam apa nih, kiam begitu. Sebab dibuat tengah malam kan dan sendiri dan lebih khusyuk lah, lebih fokus kan begitu. Okay. Apa lagi yang kamu boleh kongsikan cabaran-cabaran kamu sebelum SPM selain daripada kesihatan, maybe cabaran dari segi parents kah, kena marah kah, atau tiada motivasi kah langsung, apalah yang betul-betul macam mencabar ni sebelum SPM? Bagi saya yang paling mencabar diri saya sendiri sebab saya sangat pemalas. Jadi itu yang paling mencabar bagi saya. Susah betul melawan rasa malas. Lagi-lagi ada phone, makinlah dia malas. Betul. Ya. Jadi macam mana kamu lawan rasa malas tu? Kamu simpan telefon? Tidak juga, saya lock phone saya. Jadi ada limit masalah. Letak timer lah. Iya begitu. gitu. Jadi ada masa tuh setiap bulan sudah buka phone saya atau social media gitu. Kalau Hendra pula, apa cabaran yang betul-betul susah betul ni mau ditangani? Selain daripada perasaan malas, cabaran yang saya hadapi ialah tekanan daripada parents, daripada cikgu-cikgu di sekolah. Dorang expect saya untuk dapat result yang tinggi, jadi susah mau lawan dorang. Ya, ada tekanan daripada dorang. Jadi maybe macam dengan tengah malam tu mesti overthinking. Nah, dapat tak juganya macam gitu kan? Ya, overthinking, terus rasa macam mau last push pun sudah ngantuk, jadi redo sajalah time tu. Betul, namakan konsep dah itu. Redo. Disitulah nampak kita punya sebenarnya kalau kita redo ni terus macam kalau kita sudah usaha. Kamu pernah dengarkan duit? Duit.
Okay. Dia doa, usaha, ikhtiar, tawakal. Jadi di situ kita kena apa yang Cikgu cuba sampaikan di situ, berkonsepkan duit itu sebenarnya kita perlu berdoa dulu lah dengan Tuhan masing-masing kan, beragama masing-masing. Doa tuh paling penting. Doa, minta doa daripada Tuhan, minta tolong doakan daripada parents, keluarga begitu. Sebab doa-doa inilah yang mempositifkan diri kita sebenarnya. Dan dia banyak macam Tuhan ini kan pegang hati kita. Jadi kalau kita minta doa dengan Tuhan, maybe dia akan lembutkan hati, lapangkan dada, tenangkan. Lepas itu kan usaha. So lepas tadi doa tu usaha. Jadi kamu push berhabis, insyaAllah lah. Lepas tu ikhtiar sama lah juga dengan usaha tadi. Dan last sekali tawakal. Bila kamu sudah doa berhabis, usaha berhabis, sudah jaga hubungan dengan parents, sudah jaga hubungan dengan guru-guru, dengan Tuhan, semua terjaga. Kamu punya usaha sudah A+, sudah final habis sudah kan. Dan itulah redo, tawakal. Walaupun kamu rasa macam malam lepas keluar dari dewan tu macam tiada harapan. Tiada harapan, aduh admits memang tiada lah ni. Begitu, tiada harapan, tawakal je lah, macam redo je lah, macam Hendro cakap tadi, redo, macam yang gitulah. Dan semua juga Tuhan akan tolong kita lah. Selain daripada usaha kita sendiri, pertolongan Tuhan tu adalah nomor 1. Sebelum exam tu kan, sebelum exam kamu sudah buat persediaan. Lepas tu exam, lepas tu selepas exam ni kamu realize something yang alamak, sepatutnya tak buat begitu. Macam apa kesilapan yang kamu sedar lepas exam tu, lepas SPM? Mungkin kita boleh mulakan dengan Hendro juga dulu. Saya ada banyak penyesalan semasa buat paper, terutamanya paper admits. Admits lagi. Sebenarnya masa jawab tu fikir betul sudah. Sekali tukar jawapan, rasanya jawapan ini salah begitu. Jadi dilema cara jawab soalan antara ini dengan itu. Jadi itu saya rasa banyak buang masa. Jadi soalan-soalan yang lain tidak terfokus begitu. Betul-betul. Cikgu selalu nasihatkan student tidak kisahlah exam biasa kah, SPM kah. Kalau ada soalan yang susah, skip dulu. Pergi soalan yang kamu boleh buat dulu. Jadi sebab soalan yang susah ni kita ambil masa kan. Kalau kita struggle di situ, stuck di situ, kita ambil masa yang lain. Jadi soalan sepatutnya yang kita boleh jawab di belakang tu, kita tidak terjawab. Sebab kita sudah spend banyak masa di soalan yang susah tadi. Jadi ya, bagus untuk nasihat juga lah untuk orang di luar sana yang mau SPM tahun ni. Macam yang Hendro cakap tadi, kalau nampak soalan susah, skip dulu, jawab yang lain dulu, nanti baru balik pergi soalan yang kamu stuck tadi, kan? Sebab kalau kita spend masa di situ, terasa macam sudahlah termenung lagi di situ, sia-sia, betul. Macam realization itu mesti satu yang terkena betul di hati ya lepas exam tu. Ya. Betul. Mesti kena pikiran lah keluar dari dewan tu. Kenapa lah tadi banyak di situ, banyak stuck masa di situ. Ya, sepatutnya boleh dapat markah yang lagi tinggi itu. Ya, betul. Tapi sebabkan soalan lain tidak terfokus, jadi soalan-soalan yang saya jawab tu macam sia-sia. Jadi itu sudah. Kamu punya admits lah, kita fokus admits. Paper 1 dengan paper 2, yang kamu rasa susah antara paper 1 dengan paper 2, mana lagi susah? Sebenarnya dua-dua yang susah. Ya, sebab tidak ada bulat-bulat kan? Ya, tidak ada bulat-bulat. Rasanya Coba refresh balik, kembali ke SPM. kalau diingat-ingat memang sakit hati, tapi memang paper 1. Paper 1. Paper 1. Paper 1 tu kalau kamu masih ingat lah, topik apa yang paling benda ni ya, macam benda ni yang memang lost habis lah. Topik apa tu yang kamu rasa soalan mana tu?
Differentiation, DYDX lah. dydx. Yang memang, yang tengok macam soalan apa benda ni, yang begitulah. Differentiation, integration dengan combination, permutation and combination. Faham. Soalan-soalan lain macam dapat jawab tapi macam mana? Okay. Dapat jawab cuma tidak yakin, jadi termenung dengan tu soalan, overthinking dengan tu soalan. Faham. Overthinking sebab kita macam berfikir, ni jawab macam lain pula ni. Rupa-rupanya 20 minit sudah di situ, jadi dia macam terdrag lah masa tidak dapat jawab soalan yang belakang-belakang. Okay, kalau Shinta pula, apa penyesalannya macam selepas exam tu, alamak, sepatutnya tidak buat begitu, macam contoh sebelum exam tu, berhabis nih belajar maths, sebab tahu maths lemah, tapi abai pula subjek yang lain. Mungkin begitu kah? Apa penyesalan yang kamu realize lepas exam tu? Kalau saya mungkin subjek BM. Sebab saya terlampau banyak idea kan, jadi saya kasih masuk semua, mungkin over limit sudah saya punya karangan, jadi itu yang bikin saya tidak dapat A+. Ya itu satu. Terus kedua, saya rasa kalau jawab soalan macam sains sukan lagi, saya selalu pikir di luar kotak, jadi jawaban yang simple pun saya kasih rumit. Gitu. Macam overthinking lah. Ya, terlampau pikir di luar kotak. Padahal jawaban dia sama soalan dia simple aja gitu. Simple aja. Ya, itu. Faham. Jadi kalau macam kita jawab soalan ni kan, usually soalan tu panjang mana pun sebenarnya kita perlu tengok itu key point. Ya. Juga kan. Key point sebenarnya apa yang dia mau. Kalau kita jumpa key point tu, actually kita boleh terus macam brainstorm lah apa yang perlu kita tulis untuk jawaban. Betul. Faham. Ini soalan sedikit mencabar lah, bukanlah mencabar, macam mungkin kita tersentuh hati lah. Okay. Kalau kamu macam kita sekarang di 2026 kan, kamu exam first paper berapa hari bulan yang BM? 26 bulan 11 lah yang penting kan? Bulan 11. Okay, kita anggarkanlah bulan 11. Saya lupa sudah bulan 11. Kalau sekarang kita di 2026, kamu balik ke hari first SPM, apa yang kamu mau ubah? Kalau kamu dibagi peluang lah, apa yang kamu mau ubah? Sepatutnya saya perlu begini lagi. Sepatutnya saya perlu gini lagi. Apa yang kamu mau ubah? Oke, kalau saya mungkin saya mau korbankan lebih masa saya. Sebab dulu sebenarnya saya terlalu santai juga. Jadi mungkin yang saya mau buat korbankan lebih masalah. Banyak lagi belajar. Ya, lebih banyak belajar gitu. Start awal. Kalau hidup lah? Kalau saya sama juga, belajar dengan lebih gigih, dengan pakai masa untuk belajar lah. Okay. Ya. Sebab kan untuk yang macam student cikgu tahu ni, cikgu selalu pesan untuk kamu yang form 5, jangan start yang selepas trial ataupun trial baru mau struggle. Cikgu selalu nasihat, start sekarang. Kalau kamu mau start nanti mau dekat-dekat SPM, jalan cikgu, kamu akan menyesal. Sebab untuk kamu mau belajar 2 tingkatan, maybe 3 dari form 3 sampailah form 5, kamu mau belajar dalam 1 bulan, dalam 2 bulan, it's so impossible kan untuk mau catch up balik semua. Jadi cikgu selalu cakap dengan dorang, sekarang pun kalau kamu mau start kasih panas enjin, lambat sudah. Kamu sepatutnya kamu kena korbankan lebih banyak masa dari sekarang, bukan dari sebelum trial, bukan dari lepas trial, bukan seminggu sebelum SPM, no. Kamu kena start engine dari sekarang sudah. Kamu sepatutnya sekarang kena push habis sudah. Yalah, memanglah kita tahu di sekolah kan macam banyak sukan, banyak pertandingan, ada itu, ada sambutan ini, itu ini. Tapi boleh selit-selitkan. Tapi macam kalau contohlah hari ini macam kamu rasa macam kurang belajar begitu kan, backup balik masa yang kamu sudah buang hari itu, ambil masa malam kah, sebelum tidur kah, ataupun subuh-subuh sebelum pergi sekolah kah, atau besoknya tuh sebelum selepas balik dari sekolah kah, pulang berhabis.
Kalau macam orang nampak kita nerd, belajar je kerja kan. It's okay. Kita yang akan terima nanti result kita. Betul kah? Orang nampak kita macam study je kerja dia ni. Raya pun study juga. It's okay. Biarlah orang macam begitu. Biar. Yang penting kita puas hati dengan usaha kita dan kita puas hati tengok keputusan kita. Kalau macam kita boleh undur masa, kalau cikgu mau undur balik masa pergi 2019 pergi SPM cikgu tu, cikgu pun akan cakap benda yang cikgu cakap dengan diri sendiri. Di umur cikgu yang sekarang, cikgu akan cakap umur cikgu 17, start awal. Start time form 4, jangan start time form 5. Sangat terlambat kalau, bukanlah untuk penonton, bukan cikgu cakap terlambat sudah untuk kamu mau start. No, cikgu push kamu untuk start sudah sekarang. Sebab kalau kita kira-kira sekarang bulan 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lebih kurang 6-7 bulan, plus minus lah, 6 months. Itu kamu kena start sudah. Sangat di push kamu semua. Cikgu push kamu untuk start sudah sekarang, bukan start belajar. Start kasih lebihkan usaha kamu. Kalau sebelum ni kamu belajar 2-3 jam sehari, sekarang kamu double upkan kamu punya usaha. Kalau sebelum ni kamu tidak stay up, mungkin sekarang kamu perlu stay up. Kalau sebelum ni kamu tidak tuition, mungkin boleh join MTA. Kalau sebelum ni kamu tidak buat latihan kan, kalau kamu buat ada buku latihan dibagikan. Kalau tiada latihan ekstra, buat latihan ekstra. Kalau sebelum ni kamu takut tanya cikgu, ubah semua kamu punya personality, kamu punya usaha, kamu punya adab-adab semua. Di sinilah start sudah. Sekarang kamu ubah semuanya. Betul kan? Sebab kita semua, kamu semua geng cikgu sudah. Kita sudah lepas SPM kan cikgu. Apa yang cikgu mau kongsikan dengan kami? Alamak, cikgu ni. Time SPM cikgu dulu macam mana? Time SPM saya, time tu saya lah batch yang COVID. Oh ya, Lockdown. Ya. sebab saya 2019, cikgu Saya 2020. Ya. Dekat situ banyak yang kita orang yang you guys macam ada macam kelas malam ke apa, banyak yang kita orang tak lalui lah through the floor yang macam study. Sebab kan masa tu kan kita ketatkan lagi gap apa semua. Betul. Salam restu tu tak ada kita orang. Oh ya. Salam restu, and then kelas malam tu if diorang fokus more to student yang duduk asrama lah. Yang luar tu just study biasa je. Macam Cikgu Aisyah kata, bila kita dah lalui situation kita dah SPM, mesti kita kalau boleh kita nak betul, kita nak ulang balik masa kita masa SPM tu. Kita nak betulkan apa yang rasa macam tak puas ni, tak cukup untuk study lebih ke. Betul. So you guys yang nak SPM this year, push lah kalau boleh. Sebab jangan menyesal di kemudian hari, sebab kita dah tak boleh buat apa-apa. Betul. Kalau sudah benda tu berlalu, kita mau menyesal macam mana pun kita tidak boleh ubah sudah. Sebab kita bukan Doraemon. Okay. So kita Okay, kita sudah ni. Kita sudah melalui cerita-cerita sebelum SPM, dalam SPM, lepas SPM, apa yang kamu rasa. So, lepas SPM tu mesti rasa lega, betul kan? Ya. Tapi guys, cikgu cakap dengan kamu, lepas SPM bukan rasa untuk lega. Bukan untuk merasa lega. Kamu kena fikir kamu punya laluan lepas SPM. Okay. So untuk kamu lah kan sekarang, apa yang sekarang kamu buat? Mungkin menganggur je kali di rumah, tidur baring tidur makan je, ataupun mungkin ada buat part time kah, ataupun lepas SPM tu kamu sudah berfikir apa yang kamu mau buat? Macam sekarang lah, apa yang kamu mau buat? Bukan apa yang kamu buat, apa yang sedang kamu buat? Saya sekarang menganggur, Ja. Nganggur je, memang tunggu dulu lah kan. Ya, tunggu, Ja. Kalau Hendro pula?
Kalau masa sekarang saya cari kerja, sekarang saya bekerja untuk cari duit untuk saya pakai pada masa hadapan. Bagus. Yalah, kalau anak lelaki ni dia lain sikit lain sikit. Dia punya cikgu bukan cakap lelaki ni ego, tapi dia punya ego tu dia macam tinggi sikit sebab dia lebih kepada provide semua untuk diri dia, betul kan? By the way, Hendra anak keberapa? Saya anak sulung daripada 3 adik-beradik. Dia lah anak sulung tu. Kalau Shinta pula anak tu? Anak tunggal. Nyambut. Oh, jadi maksudnya ini anak sulung, ini anak tunggal. Oh, rupanya ada geng sini. Okey, tak apa Syita, teruskan menganggur. Ya, teruskan menganggur. So, okay. Kalau sudah habis menganggur ni, sudah habis bekerja semua, macam apa laluan yang kamu mau masuk lepas ni? Contoh kan kita tahu kalau lepas SPM kita boleh masuk diploma, kita boleh masuk asasi, kita boleh masuk matrix, kita boleh masuk form 6. Begitulah apa yang kamu rasa. Kalau saya mau masuk IPG. MPG. Ya. Okay. Kenapa? Sebab saya mau jadi cikgu. Semua mau jadi cikgu. Okay. Ya. Kalau mau jadi cikgu, Shinta mau ajar subjek apa? Kalau IPG kan ajar murid sekolah rendah, jadi saya sudah pilih 2 subjek, sejarah sama pendidikan jasmani. Sarah, wow. Ini memang cita-cita dari dulu kah atau macam baru terfikir lately kah? Dia terfikir masa form 4 sebenarnya, sebab saya sebenarnya sudah ada hala tuju untuk masa depan saya dan paling realistik untuk saya jadi cikgu. So yang lain Gila. jadi ya. Tak apa. Dapat Cuba tu. dia bagus untuk pikir sekarang kamu punya laluan. Ya, bagus supaya kamu tahu kemana kamu mau pergi nanti. Sebab kalau kamu macam tidak fikir, macam follow the flow je, sebenarnya okey je, macam follow the flow, tapi dia macam drag masa kamu. Sebab macam contoh lah, kamu mau jadi cikgu. Instead of kamu masuk IPG tapi kamu masuk course lain, dia macam Take time lah. Ya, take time. Kena pergi IPG lagi, kena ambil DPLI lagi mungkin untuk mau jadi cikgu kan, sebab mau ambil ikhtisas. Okay, kalau Hendra pula? Untuk saya pun sebenarnya plan untuk IPG. Jadi masuk IPG ni sebab saya mau jadi cikgu, saya minat mengajar dengan saya minat untuk membantu budak-budak lah. Okay. Semasa saya isi IPG, saya ada pilih 2 bidang, matematik dengan sains. Sebelum tu Hendra, lepas SPM tu Hendra buat apa sudah? Selepas SPM hari tu buat apa? Di rumah je lah begitu. Ya, saya di rumah sebelum masuk 2026. Jadi selepas 2026 saya cari kerja dan sampai sekarang bekerja. Dah bekerja dah sekarang. Jadi maksudnya Hendra akan kalau mau lanjutkan pelajaran tu, masa mau belajar, barulah berhenti bekerja, saving lah dulu kan sekarang. Iya betul. Apa perasaan macam sebelum ni kan macam kita sekolah aja, tiba-tiba bekerja. Ini first kerja kan? Kita sebelum ni pernah kerja juga. Iya. Jadi kiranya macam first kerja lah kan, experience. Oh begini rupanya kerja, so begitu. Yang awal masa saya kerja rasanya macam pelik lah. Oh begini pula orang-orang di luar, ini pula gaya-gaya orang di luar, begini pula penat bekerja begini. Jadi rasa macam culture shock jugalah dengan partner kerja, dengan kawan-kawan kerja begitu. Tapi sekarang sudah biasa, jadi okey sudah. Maksudnya dia senang adapt lah dengan situation. Macam di tempat kerja kamu tu, kamu lah yang paling muda. Ya betul. Boleh cakap tahu kamu kerja di mana? Saya kerja di Orange Convenience Store. Begitu.
Okay, jadi memang kalau orang ini kalau kita tengok dia kerja macam lebih pada customer service lah kan. Ya. Yang customer service. Jadi kita jumpa sebenarnya orang yang Orang bilang macam-macam. sebab tu dia cakap tadi dia begini pula orang luar. So pada dia pelik tanya itulah tanya inilah ada yang Ragam, banyak ragam. iyalah begitu. Itulah sebab tu dia cakap tadi begini pula orang luar. Sebab dia baru jumpa orang yang macam biasanya kita membeli tinggal bayar gitu, tapi sekarang kita yang kena tanya, dek ini berapa, dek ini gini kan. Jadi memang dia akan rasa pelik lah sebab experience kita first. Okay, cikgu rasa kita sudah sampai di ujung sudah di. Okay, so macam biasa semua podcast pun akan tanya begini, apa kamu punya pesanan ataupun kamu punya nasihat motivasi dengan student-student yang akan menduduki SPM pada 2026? Oke, kalau pesan saya jangan percaya orang yang bilang last minute belajar boleh straight A. Memang ada orang yang boleh straight A, tapi at the end of the day kau akan terfikir balik tuh, kau akan realize yang you could have done better. Jadi jangan pernah start lambat. Lebih baik start awal penat-penat daripada kau start lambat, tapi at the end of the day kau tetap akan ada penyesalan. Walaupun sedikit tapi tetap akan menyesal. Betul. Sama belajar di sekolah tuh bagi fokus yang lebih, bagi tumpuan 100%, 200, 300 Ya. gitu. Ya itu aja. Bagi saya seimbangkanlah masa dengan akademik dengan sukan, dengan akademik dengan co-curriculum. Jangan pernah percaya trial lagi susah daripada SPM sebenar. Ada orang cakap lah ada orang cakap trial lebih susah daripada SPM. But bila kita sampai di SPM, SPM lagi susah. Ya, ada orang cakap begitu, saya percaya, jadi saya relax. Wajar lah. Jadi jadi maksudnya struggle je. SPM kah, trial kah, struggle. Okay, lepas ni kita akan turun makan lah untuk makan tengah hari. Okay, cikgu rasa itu sajalah soalan-soalan cikgu pada hari ini. Sekali lagi cikgu ucapkan tahniah. Kamu punya keputusan sangat-sangat membanggakan. Cikgu sangat bangga dengan kamu. Itu usaha kamu dan you deserve. Dengan usaha kamu, dengan kamu punya attitude dengan orang-orang lain, cikgu sangat tidak macam terkejut lah kamu dapat begitu. Sebab dua pelajar ini cikgu boleh katakan antara pelajar yang memang pandai, yang lain pandai juga, tapi memang dorang yang cikgu nampak usaha lebih daripada orang lain dan attitude pun lebih terjaga daripada orang lain. Bukan cikgu cakap yang lain tidak okay, maksudnya semua okay, tapi dorang ni adalah student yang sangat fokus dalam kelas. Telefon pun yes, pegang telefon juga, tapi kalau sudah masuk dalam kelas tu memang dorang tidak pegang telefon. That's why dorang punya nasihat tadi fokus dalam kelas. Itu memang poin yang sangat kita perlu titik beratkan lah dalam akademik ni. Okay. Cikgu Asfa dari wakil MTA mengucapkan banyak terima kasih, ribuan terima kasih kerana sudi datang hari ini berkongsi dengan student-student di luar sana, sebab kita akan sharing, orang cakap sharing is caring kan. Jadi terima kasihlah join cikgu hari ini podcast kita yang tidak seberapa ni. Sebelum tu cikgu mau bagi sagu hati lah untuk kamu dari MTA. Okay, semoga ini dapatlah membantu sedikit sebanyak untuk kamu dari MTA dan cikgu sangat berterima kasih kerana sudi berkongsi lah dengan kami. Okay. Ya, habis.